Пӗчӗк тата вӑтам бизнес та кунта япӑх мар аталанать, анчах ялта тӗпленме шухӑшлӑ ҫамрӑксем сахалрах. Ҫавна пула районта демографи ыйтӑвӗ ҫивӗч тӑрать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канаш хулин тата районӗн пӗлтӗрхи ӗҫӗ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май асӑннӑ пур ыйтӑва та тӗплӗн тишкерчӗ. Кун пирки Олеся Русакова каласа кӑтартать. Канаш тӑрӑхӗ ҫулсерен аталанса, илемленсе пырать. Ҫакна кунта пурӑнакансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Ял ҫыннишӗн ҫулсене юсани, ҫӗннисене хута яни уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Пӗлтӗр ҫак тӗллеве пурнӑҫлама Канаш районне ҫул-йӗр фондӗнчен 112 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Юлашки вӑхӑтра нумай хваттерлӗ пурӑнмалли ҫуртсем ҫине те вырӑнти влаҫсем пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Виҫӗ ҫурта тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ. Пурӑнмалли условисене ултӑ ҫамрӑк ҫемье, 11 тӑлӑх ача тата ултӑ ветеран лайӑхлатнӑ. Юхӑннӑ ҫуртсенчен ҫӗннисене куҫармалли программӑпа килӗшӳллӗн 237 ҫынна 98 хваттер панӑ. Социаллӑ пулӑшӑва районта пурӑнакан 11 пин ҫын тивӗҫнӗ. Укҫан пысӑк пайне сахал тупӑшлӑ ҫынсен коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене саплаштарма янӑ. Ку енӗпе кӑҫал та тӗллевлӗ ӗҫлӗҫ, 103 миллион тенкӗ укҫа уйӑрма палӑртнӑ. Канаш районӗнче пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан 30 шкул ӗҫлет, ача пахчисем ҫителӗклӗ. Ҫамрӑк специалистсене хушма укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Пӗлтӗр Шуркасси ялӗнчи пӗлӳ ҫуртӗнче агрокласс уҫнӑ. Ҫакӑ хӑш-пӗр предметсемпе тарӑнрах пӗлӳ илме май парать тата пулас профессие суйласа илме пулӑшать. Эпир вӗренме кӗресшӗн ял хуҫалӑх академине, мӗншӗн тесен ку питӗ кирлӗ направлени пирӗн кунсенче. Ытти тытӑмра та ӳсӗмсем пур. Ӗҫ укҫи ӳснӗ, 17 577 тенкӗпе танлашнӑ. Тара панӑ ҫӗр лаптӑкӗсемшӗн налук вӑхӑтра куҫарса панӑ. Муниципалитетсем ӑшӑпа усӑ курнӑшӑн йӗркеллех тӳлеҫҫӗ, парӑм ҫук. Ял хуҫалӑхӗ те кунта япӑх мар аталанать. Фермерсем ҫӗнӗ хуҫалӑхсем йӗркелеҫҫӗ, автопарк ҫӗнелсе пырать. 39 техника туяннӑ Канаш тӑрӑхӗнче. Уй-хиртен сахал мар тӗш тырӑ пухса кӗртнӗ. Анчах ял ҫыннине ун хакӗ пӑшӑрхантарать. Пӗлтӗр пулчӗ пин йывӑр, 5,5. Ҫураки питӗ йывӑр пулчӗ, уборки питӗ йывӑр пулчӗ. Себестоимость ларчӗ 5,5. Халӗ золотой тӑваттӑна. Кунта пулмалла только фанатик. А малалла мӗн ӗҫлемелле? Килес ҫул тепӗр ҫул. Пӗлместӗп. Ҫӑм курӑкран сапма пӗр пестицид ҫине укҫа шеллетпӗр. Техники аран-аран, ҫӗтӗк комбайнне упа тухатпӑр уборкӑна ҫичӗ центнерне хӑваратӑр ҫӗрӗсенче. Типӗтме сушилкӑсем ремонт тумалла тетпӗр, тумаппӑр. Йӗркеллӗ складсем кирлӗ. Ҫӑрса кайнӑ тырӑна хураппӑр ҫавӑнта каран сутса ярасшӑн кун тенкӗпе. Паянхи кун йӗркеллӗ ӗҫлесе пыракансем сутаҫ хаклӑрах. Да йывӑр третий класс пшеница тума. Но ӗҫлесе кӑтартаканнисем те пур. Пирӗн хамӑрӑн та тӑрӑшмалла ытларах. Эффективнӑрах себестоимостьне чакарас тесе тӑрӑшмалла. Паянхи кун тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш класс кӳршӗсен кунта кӑтартма пултарать хуҫалӑхне илсе кайса, илсе кайса улт тенкӗ ҫурӑпа. Просто типӗ тырӑ пулнӑшӑн. Выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерме пуҫласа. Вара ҫулла та ӗҫ вырӑнӗ пулать ӗҫлекенсем валли, хӗлле те пулать ӗҫ вырӑнӗ ӗҫлекенсем валли. Паянхи куна выльӑх-чӗрлӗх кам усрать, вӗсен укҫи-тенки те пур счет ҫинче тата ытти те. Ҫавӑнпа та таса тупӑшӗ те ытларах пулать. Паян тырӑ сутса таса тупӑшне тумалла мар, выльӑх-чӗрлӗх урлӑ кӑларса таса тупӑшне эсир ытларах илетӗр тесе каласшӑн. Республика Пуҫлӑхӗ Канашра пурӑнакансемпе те тӗл пулчӗ. Анлӑ ларура ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталанма пулӑшасси, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси влаҫ органӗсен тӗп тӗллевӗсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ Михаил Васильевич. Ку енӗпе Канаш хулине ырларӗ. Канаш хулинче экономика аталанса пырать. Йывӑрлӑхсене пӑхмасӑрах. Халь эпир ҫӗнӗ программӑпа моногород Канаш тетпӗр ӗнтӗ. Раҫҫей Федерацийӗнче хӳтӗленӗ пӗр миллиард ытла бюджет укҫи уйӑратпӑр. Вӑл Раҫҫей Федераци Президенчӗ программи. Пӗтӗмпе 300 хула пулсассӑн ҫак программӑра Раҫҫей Федераци шайӗнче Канаш хули ҫав хуласен пӗрремӗш вырӑнӗнче выляса илчӗ ҫак гранта и уйӑраҫҫӗ укҫа-тенкӗ. Индустриальный паркра паянхи куна пирӗн резидентсем хӑйсен производствине уҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнсем пулса каяҫҫӗ. Канаш хулинче промышленноҫ япӑх мар аталанать, ӗҫ укҫи тивӗҫлӗ шайра. Ҫурт-йӗр хӑпартассипе республикӑри хуласемпе танлаштарсан Канаш иккӗмӗш вырӑнта. Сывлӑх сыхлавне ҫӗнетсе улӑштармалли программӑпа килӗшӳллӗн хальхи вӑхӑтра хула поликлиникинче юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ медицина пулӑшӑвӗн пахалӑхӗпе те кӑсӑкланчӗ. Залра ларакансем тухтӑрсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗҫ. Анчах та вӗсем ҫителӗксӗр. 40 ытла специалист килессе кӗтеҫҫӗ кунта. Ку енӗпе Земство тухтӑрӗ программа пулӑшасса шанаҫҫӗ. Канаш хули ҫак ҫӑмӑллӑха кӑҫал пӗрремӗш хут тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев.